malih caru balik sumpah. Nah, ngagengan, ngagengan niki malih. Wénten niki lanturan titiang malih puniki caru, caru punika sané mawasta caru balik sumpah. Manca sada katambahin. Nah, pinaka caru balik sumpah punika. Sané dasarnyané boya ja wénten punika, sané gunung wantah caru manca sada malih katambahin, tambahin. Sané punika. Antuk banting bawi lanang. Caru manca sadané punika. Irika katambahin punika sané mawasta wantah banting menawi punika kadalini antuk bawi. Catur banten malih. Gumantiné punika bawi, bawiné punika wantah bawi lanang, tur maning punika antuk catur sané mawasta catur banting malih punika kaideran irika. Antuk pulah gemah yukti. Yéning kawéntenan punika sané kabaos punika caru balik sumpah punika, sapatutnyané karuntutan, karuntutan antuk punika sané mawasta banten, banten punika. Katicepang duur gentur. Nah, sané mangkin malih, malih puniki kalanturan sané mawasta caru-caru gentur. Manca sata wuh ing kebo. Malih lanturan antuk kadasarin antuk caru manca sata punika. Malih irika kadagingin katambahin antuk punika sané wénten, sané wasta kebo. Catur muka gembalan. Nah, yéning wewehin raris caru manca sata tur maingguh kadagingin kebo punika. Janten, janten catur muka gambar. Tur maning punika pisan. Dawuh. Oh, sudah di, sudah di pondok desa. Hah? Iya. Sepuh katurang. Yéning masesapuh-sapuh puniki lanturang titiang, caritayang titiang. Bebantennya kagenepin. Yéning kawéntenané punika sané mawasta masapuh-sapuh punika. Janten-janten pisan punika upakara-upakarané punika mangdané sami-sami punika jatep. Manca sada kebo tiga. Yéning masesapuh-sapuh punika kabawa, tur maning upakarané jangkep, raris punika kadasarin malih punika antuk caru-caru manca sata. Kadagingin napi dagingnyané wantah kebo punika katiga. Nyatur miwah sios malih. Nah, yén baosan titiang malih sané siosan wantah catur, catur. Tambah kebo limang. Diri. Yéning sampun kawéntenannyané punika nyatur, irika wantah kadagingin antuk kebo punika boya ja wénten asiki, wantah ala lima. Manca wali krama iku. Nika wantah kamargian irika, irika mangdané upakarané punika manca wali krama wantahé. Catur catur muka. Nah, kawéntenannyané kawénten catur lah, wénten malih punika kawastanin catur muka. Tetiga malih nganggén alis. Yéning kawéntenannyané asapunika, sampun janten punika nganggén lis, lis ageng punika boya ja wénten siki wantah tetiga. Alit agung. Gumantiné prasida, prasida punika sangkaning manah suci nirmala. Sang sinurat mangkin matur. Inggih Ratu Ida dané titiang sinareng sami. Sané mangkin puniki titiang puniki sang sinurat sampun maring sang pamaos sami. Gumantiné titiang puniki malih matur majeng ring pangentos puniki sinareng sami sané baosang titiang. Titiang nunas sinampura. Nanah kawéntenan nénten manut ring sajeroning manah angan Ratu Ida dané sinareng sami, ledangan-ledangan titiang puniki titiang nunas gung pangampura banget. Kirang langkung antuk ngawi. Tur maning titiang ngawéntenang kakirangan-kakirangan titiang puniki sapisanti ledangan-ledangan titiang nunas pangampura. Banget titiang katunayang. Riantukan titiang puniki kalintang-kalintang wong muda pisan, riantukan titiang wau-wau pepelajahan pisan puniki titiang ngaturang pangampura, pangampura. Puput antuk rama santi. Tur maning riantukan titiang puniki segala putusan titiang antuk maning riki ngaturang parama santi. Om Santi.